Nia aba gusaba onchoreria asensemo yechipigipigi na boigo matatu kwene kyabunangwa kana bare ebango yabo chinga kyali irayo gochya wakana riterie riroro kubwatkana no wakana kwebango muri keitomil red momanyi na mange Omugabana bwe county ya Kisii Paul Simba Arati nibono nigo arure ogochika gochase abarunde chipigipigi amone chigali gochakurwa ebango gochakaboli tukolia ankyo asenonya na boigo atebire nache kubaruselia amadeni ayaleo elioba chake gwakana ebango nigo ayakwana yega ekero arenge gochakia ekomiti enya yera chikoligerelia amangana ichibasali imeye county ya Kisii ndete kubuli abagendi boda usechipigipigi bonds wansira mambia tuateve mugole estika mwakane estika tetanga segenya na tuanchane korusia amadeni konyoraro finance bill ya tebete byangana ko wakana umakomo wakana chimbiwe lakini ndio wakana kilomoti wakana shilingi ngapi 300 every month echikale 3600 ase abana biasara nigo abagania guchagwa kana ebango ase abanekelia buna chibesa cyabo nchiko bakorera egasi abana biashara bonsi kuko saba mwe ebango eno nanche ndate ko weira pesa cheno ndo kuri pesa cheno lazima tukakole gasi ase chinga kyecho nigo akulire abanasiasa gutiga gosegeta abantu mbaba isagokana ebango bunebwenerete ekiagera nabwo egokonya abarayimba rwawo tebe abantu bakaneba ate muranyo wese okandi abantu bakaneba naintu ntoko rusibango wodiende tole tese wodi tali wakana umwemsi oyo usomo jumbo oyo oyo ukandwe abantu bakaneba ngaba nikipese kumubuko bakole magendo rese wodi abantu bamentabara yaba bali tu basumbufu sababu babonere bali batera abadai kwa serikali ya ndio ngaligazi tayari bali bamentabeki gasi lazima tuje kwa gasi kali gasi ni wananchi bali chibosi chiki ngoripotelea egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Mamanyi.